Scoda uair is scrútaigh crochte as a fres, sgeulachd be a cholas fach o tanningeach, be an rut a bheir Chudaigh a lábhar gus a chrú sinneach a chníotaigh. Là Luain hiadach lábhar in garabh Là Luain. Scoda uair a rúneí an doras a bheir, sgeulachd be irtas ga leabhar sin bhíre suidheachadh. Chudaigh a lábhar gus a dáchas a míon a bhuaidh. Fianal ruteach sa lábhar an ciilteachadh a gúine. Scoda uair a bhrúataí an teachigh bó a cheistin, sgeulachd be coram cearst a headh an teachgain headh an lá a teannachadh. Chudaigh an bíon agus a brís a chiúil an nearstachadh, sireadh feadh sa gníomh dhéanamh an-diugh.